Ini kelihatannya cuma burung biasa, tapi jangan salah. Ini adalah kasuari, burung yang dijuluki paling berbahaya di dunia. Kasuari punya cakar setajam pisau, panjangnya bisa sampai 12 cm loh. Sekali menendang, bisa melukai bahkan membunuh manusia. Burung ini bisa lari kencang dan melompat tinggi, jadi jangan pernah mendekat di alam liar. Menurut kamu, masih berani ketemu burung ini? Like, comment, share, dan subscribe untuk fakta hewan lainnya ya.